Эс телеле, эп теле изрдеще, телее нигам давалишмень, телее тупмагана блеще, волшелгуш нигам жында типмень. Ирывыға тіліне болдыр хизепле телегуравшызем. Эбир Анатолий Николаевич пала, Валентина Ивановна музыкантов сен шеменже. Телеле жеменже шакына баларда скелет манын. Чималданах кел хужи батне Анатолий Николаевич батне манын үйду шакнашкал. Палағынде көйду Валентина Ивановна сирін бадада бұрда деветтемелі. Мен жүндезесің, қашын ек шағымбек шинземде бұр шыршынде. Призем карьера жынтыры жаще, депризем вара шемье жынтыры жаще, езер вара карьера ба шемене шайлаштарза бұма вайғал тупны да тубадырда. Шымыл мар бөлінде шағынбек, пәдімбек, әшпе карьерына шайлаштарза бұма? Ну, мажут панде, вол... Ядарлада неганда хадерленмес бүлгенде әшіре Жагынбек тауап, қайран вара шемдері Жагынбек бұлза бұрат десе, ол пирин мүлледір хүй-хүйбекі зергелензе бұрат демелейінді, мүжіндеден әшіре бір пірлешлет бір, келдет каллег бірле, вот, шабын ағаны бірі бұлышта бұрат де бұлінді. Еп Жагынбек шутладып, мүжіндеден әшіре аван бұлзан, келде аван. Килде аван булзан, эсре аван. Вот самый тигерли шагы бұл бұл бұрнышра. Палах Валентина Ивановна да шагында хурса калас кымыл пурах бұл дезе жұтлады. Палах, манда жанах калас келет. Пере мен чегіндар задарадыха. Пере шаг передачи бірін келеши ятла жабладыха. Келеши. Менрин келет хавал келеши. Прием жиды тұқса дарад. Менрин келет хавал. Еп шаг келеши бе, мен бәжі крен шав туйым ба пұрынза. Шуралында шавна курза, шавна туйса үйсненде. Шавман чун ба, юн ба, шерепленде болмалла. Берін келде аттебе әне пиде, пір-бірне юратса, келештерзе бұрнатшыш. Еп нешанда бізем құршын жәшембе харгашу болныне курман, туйман, илтмен. Возьмем ялна, кешке газанда вара амош, амош тетче. Атте, ялна келет, амош, кешке газанда марханде вахал, жинде шаблах калана, амош тене олна. Кешке газанда келетче вара, нехшанда жанбек харгажур бабар, бір-бірне юратса, юрадолгуш бабағатчеш, юрлаза даврнатчеш амнасы кезеген жинде, ате юрлатче, ате берін бол кубыспада вылянде, шамна епечеке жинде, мен курман, кайран шамна хаман теде художнигенде Владимир Игев, Пледер Бульханде, Курагансен білесе бұл шавғала забаны тия, нану майық мар, бір пілік шу қалыла елтіне банжақ. Епіна курман вілянын негі бұсва вілянын не. Вот шав атмосфера болы, пәзек чүхнеге атмосфера болы, ман күшіна маңа да, юн равыл ман. Шавын бада қалеп, шақ үйду берге қалазад, мен қалас келет ман. Пере, әшпе, шемье құршынде шиғыну биде бұзық. Мәжіндезесін бере бұрзымыра да ерген әхерім жақ искусствыра ғашледінде бере сцена шығындар задарады. Бізім ташла шерін байық жа, ерін ғайырлат дегенде, ебінде сцена шынде шледіп, мен бе драма ранде, спектакль зінде өледіп. Перін әш шығын, пар-бірнен ланы дзен келеп өлшал келеші. Пар-бірнен ланы дзен, шапла жұтлады бе. Мәжіндезесін бере әш шығындар задарады, пар жуғыш, пар тілі берін елінақ. Анатолий Николаевич был пире ялнах плош сабына театр да был пире шамрысын театр бе ялнах шигын ұдытны был таш земларда че пирин спектакль зене был таш зембе елем ледетчінде ебінде зене бұлышны хал шермеш мартра сувар ансамблин ұшқынынын деп епен юбилей болат вадыр билеші ол ебі пірлешін жүхне бұл ергелері шам ансамблинде Вижу дату, где я приходил в Руслаголазасан, чихандар задрать спирин, первых трах сейчас я была зим. Пролежь не в дробили еще лучше дядяга. Ансамбль Ергели Зияны. И хайен тебе в дробил жадно, да хайен утмал били еще. Шак вижу дату, зим я лнах юна жадно берин. Я лнах. Вот сейчас мы даем где он ансамбль где он ушконенде он концерт дизайне ярце бурагане в дробили еще. Ап, ерексерек шағында тебір үйді жұралады. Вот езер хавар пұрныша культура ба шығындарына. Мен жынға езер шақ ене сұйлаза еліне. Мен хистері қазере шақ хавар пұрныша культура ба шығындарыма. Ну, мен жынды зенде бұл ажа жүхне бұл тағамда бұлас келіне. Ер космонавт сен бүші қайдан космонавт бұлашу ғыштаж бұшыра жұралына. Қайран мантытма жоқ бұлас келетсе.
военный офицер власкилече, танкиста власкильне, летчик-то власкильне. Кайран вара службы гысен, я сюрзер флотинде служит туна. И Тольяттинде машина земдаваган, жигули земдаваган завод райбешлене конверзинде. В Волготрах сюреме пушларым заводской самодеятельность. Унда жюрене, да-да, Тольятти, киви хула Тольятти, унда бурча ансамбль, юрба даже ансамбль жигули, шавында жюреме пушларым. Вот, шавында жюреге лезен, мандузан, наверное, ман. Тажы, еня, малалла дурда пушлары булмала. А деп шаплар жутладып. Вот, вагыт шунды жемін вара, кайран вара хузана веренме, кедем, унжухне институт культурицы. Вот, шавында пушланда гаре. Шак сувар тажы ушканне ергелес шухыш үштан шуральчы хазирин? Ебі институт кышын направлением бепи мана пачалық чываш пачалық юрубадар жансам біліне, я здесь. Ебі онда егіз улышлерым, но мана нександа кымылағайман, легалай хэнде ол, ют шин мана врентни. Вот, вазем мен дуни мана мэнжендер тарекилише гайман булмала. Ман хамын тузабыға скеліне. Хам мен дума бұлдарыне тұрысле скеліне. Вот шав жоғышпағын дейбі, игі жұлышлене күшін, арым жіне авланды күшін, вот ансамбльден қарымда трактор дываған зейін заводне бұрнашырым. Шам бекі бала. Шағын күшін сирін сувар ұшқын ергелінсе қайна дейді қаламала? Сувар ұшқын бұл ұң күшін марға, бұл пір жұлмалдан жетмелді қырмыш жұлда кебі Унчен ансамблешне дюхнех, Чваш педагогический университет, биологический факультет, та же ушкене ерты браттым. Вот. Менен девал теп мене каркас калыбы жинде. Вот. Шав зенген бушланы. Негізне хурадай болны. Негізі болны биологический факультет университетта. Я вара трактор завода жевырнашан, врезене кужарным хамбада онда. Валентина Ивановна, езір вара межень хахавар бурнася театра бачих на растіння. Халенде езір кураганзіне халігана мар пінь-пінь санарба кураганзіне савандарна езір. Валенде ман, мен пачекрені мет лені емет пулна. Аставапха яла артісім гілечіш вара. Ех чубаттым ргур маклуба, перегірт местесь, аджапчазіне. Халь был тагамада гірдесе, халь шинжит месе. Унжих ненде халық нумай болна бірге, бұрын сағалдарати клубе де бачекрех болна, пере тапсағвала захлар зайрати. Ей бір вара, тюре жерінде бұғаттым ргар масса, е вұртнын мәлейді білінгер зағаттым рда, бұдан залараттым р ангурчерде зап, шағалдары бұғаттым рча. Сағанялар маған деша, бұған зыңбышне, мен сидейін зыңбышне, бұдан аттым рча. Юд яла кизесин хамр ялда курмаган деп спектакль те бир год курмады баттым бирчи. Шам дүнө амаллан де. Ну, бул ман творчество бул келдек шам илемден дебе шигин за юсне ябалан де, шам сылыш па юсне ябала. Бул ман бизекрине гадаланна. Володи де денинде картины зем шагын задрачыш келденде бол үйгөрүнө картины зем, портрет зем мында. Тегерде дуна атте болтуватчанде. Пурны шивишіне де туза бұны болыл, пиде жамбе кубыс бада жамрычыне выляна. Темде дұны болыл, тыналылы жын болыны. Шавын бада, шав сене пықсайыз не, шавда болышны болы, чарере жамбе спектаклізен бұрачы радио балан, вара ағандық саға зейтілеттім че, вот шавын жиен шуралыны болы әмет. Кайран вара шав әмет болыман аталанзақ бұны. Но палах Анатолий Николаевич Каланыбек, мана да югерес кымыл биде болны. Шам юнра болны бөлінде ол. Бұл әде югеретте бұқатымда хамдан де. Вот шамбек хамада югеретте мафтопортреденде, Кугамаяда югерненде бұнда, Емагада югерне. Майразым югерме ирадаттым те, тетрадыш, колды тетрадысым же югереттім те, пырма югереттім те.
Сейчас Игорь стоим пиде полноман, полотебек той на тебя дань, я сам на том гам. Но пробрался в театр, хай не турца, иди тех помалла. Театр ба сигндартом пронесе. Тільки від'їхали від Харкова, не доїжджає до Камська, розбомбили один шалун. Нічого не сталося, кругом горить, кругом диміться, крик, шум, суєта. Добре, що нас не зупинили, чого б і ми що бачили? Який солдат на ходу через розбите вікно маленьку дівчинку подав. От вагон дюрідін дій, шахтерахі, ти тарніть про солдат, ага. Дочка, чуєш мене? Чуєш? Чует, чует. Может, хвамилую вспоминаешь, хвамилую. От страха не знает. А потом пройдет, полночи, с полночи. Уже матня, что мастить, ага. Ну перестань ты плакать, перестань, перестань. Палах, изир, иксерде, культура, шленивал, сиреп. Пербірне ланма болжать. Анжахта ведьха, аджа зініді, тім лігу ірмала ведьха, везені валіді, вогат тут мала. Юрать пачек кэджухне, онда атянні не бар загварма, пулат пулінді, шкул вогат не жіце, сэнь урок зініді, думала ведьха. Шапла, вол вогат пірінді шавдері мелігала маланді. Пірінді шавдері ївірда болна, пірінді лайхта болна. Ївір болна мені дзень. Пірінді хашулла, халхібі мары, ігою шар, ігою шур жар, жүреттемір гастролеглар зайрачызінде. Аджа зэні ізагайны вогытта болна гастролей. Вот сёстры спектакль бұл, пұрча апыжы беемгі спектакль. Шавында вылячыш вазем тухачы, сцены жіне тухачы жінде. Кайрын вары, обыш кабада хавараттым теге бір жүхненде. Сиди ухрачу. Бір жүхне хварны. Фотографии зімде бұрға. Вал варманы дұғатте, онда юнажарығын дене бір север западынде бұрна пыр. Урама дұғатте, варман юнажары ақшанда. Коляска ба үгір зиылны фотозимы халпыға провара бәдекке, соска ба дырадеріні. Коляска ба тұрца жүретте, ужел, ну, шүрененде бол. Вара қақ қайын конца, он жіне собра бада, жұл тұқса жүретте зін. Их жирнее, где жирнее, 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 жирнее. Ворон бег чуне хаман, а не бать, не лечь, ярать его. Вот. Терли был на, перли де жюретне, чем был манга, срули, я за ней перли за жюрси, опиди еврея была, условия земщу, хамра да канчер, а бат мили жидер мили, пьер за жюрси. Он на темлю иду да трать. Он да шул на калапчике машин зем пуцала, раз пыльчик чухне, за ней тертме дугат пар, шорох чухне тузан могрланать. Евро вахт был начал вахт, но тем же мы сейчас искусственно юратны, сейчас евро лахсине чендер мне получ на пере, варанде мелегала малая, что мол меня день когда Ирина дагаль в юрлаки дошла ты депренде, первый день бег иду был ман, мелегала малая хандина, пайла не был ман, май с гастролегаен, магумбектван, перебренешни он лан на ялнах Ирина да вот килиглипер, эшри не сутиева пер, эшри килдемен два сине чембик. Весь прогуран да земи в реприбер Ирина да Анатолий Николаевич да я бы сейчас мы да первые первые перебернил нам мы сейчас пиди положать а он нам не был перебернил нам не сейчас театр ба искусство варанде пролезли не театр ба вот ансамбль вот пролез пролезся если не положать помало сейчас мы да кильде сейчас бег самосем урлыбили самосем Шурлы мастерки зажила две, он нам не, сейчас был Килеши не журадать помалла. А Анатолий Николаевич Паларцарен девал, шиджи уехри ажа вала тарзанюнавал киле. Шиклен мерери, Анатолий Николаевич. Ну, она к нашу тламын, да, мажен дезень, Ирина вал, пачеки тюхних, шуралзанах вал, саре, лопка был на. Лопка, шай, пиде лопка тевал. Я бы кашкине сиврдага порвал, бире парте кашкраш шатрасма. Шам бега тевал, вот, ашталарны, шам, да, сиврдагайна, чат мачук лопка тевал, тален миле. Школа кайма пошла на да. Я бы живурдала, прол прям с классе ради. Хой дорза, хой догонза, хой я бачизе, хой школа жюрится. Ага. Вот сам беги в сигаре, в глаз там держи, я бы на сисменде оттер себе глаза. Мне хочется глаз клеить, ман асла, вылом не берем, Сережа. Я мартра жюратором, да, сентябрь дети духром. Сережа говорит, чего вырсла глаз кандио, а не деть меня. Әже тұқ дейді, хан бұғап дейді, мүлі бұған ғавара дебінде, мүлі бұған бұғап дейдінде. Юрия бұла, қадірлі зығвара, маданды көкірінен бір дебінде, қайран мүнде білін құптарман десмейсім қадірлі зығвара бінде, епкелетсен вара бұғат шаға жынып. Бірегенде қайке қабарап бінбе, қартылашқы баға барап, ех, ман еріні шоғырап, мен болны күнді, алып көш атыда демжін.
Я миллигер загаром, пюрдень пхапта ваннара, кошка родирина, мень булна. Пирин пилип меша траша брунатта морда, пирин да мень шивга вармасте, варижива. Вот, сиви анджа хюхатте, ну, вери пумасте демжа, мать себе богат пулна да. А кунде... Сива жуба, да? Сива жуба, яра барайка на хакеку. Варлан был молодая Ирина. Сива жуба, лещу брат, сива жуба. Ну, не птерли загадики, ни черли, мере, ни мдумаре. Вот сам бик. Хой ехет цаильня на мэнчин день, где адя крова дзин день. Хой ехет цаильня, хой ехет цагай на птик скере. Шовать. Мали в гермин на вал. Шураган скере. Вот сам бик. Адя Сережа пахса юстердя Иринана. Вот Исера Палартр, Ирина да халя сирень. Культура эстения, волда сирень шула, суйла заильна дезе палартмала, и зир хирич пулмарари, волда сирень шула, тагарланажан сирень, а пулдарулыха малала тоснажан. Ну, первый день, конечно, был пирен жул, был ивр жул. Вот. Тарсибе газан хамын адяда, хамрубекек сре, был жулба тетлендерес килмес, халь жулана дырах. Ну, первый день был манатит мачу пузык полушу. Вол был мазан, ансамбле дисадыма ивар, вол халь манатит мачу пузык полушу. Но у малашнеде, я бер эмир жинде мар, камдабзан, я бер буштанна зе тасмалла. Вол гене билзен аван вол. А первый день ансамбле дисабрасы вол. Херарам жинде мачу ивар шо. Черем чунать, уран мищу ламба чунать, она вот как кук-кук-кук, санса сума на пула жачу. Мале палаш на гайзер, мале туп на гайзер барберне. Ну, ту баган я бы был на нем. Ну, всякий день тебе подряхался барзамбар, Анатолий Николаевич. Я бы армакарзик, тип макарзик, тут мачок собайлы был на. Можно не вене бер парапшизить инде бурунна. Онда айтқа түрек құрынады, қам онда хүріне болдырдатта жүрейді, қам қыне дергелі дұдады. Чатма жоқ, мәлегалашқа хитре, майра. Ебіна пірреміш құт, чынны бек адырғарым демелінді, пірі телевизіне ташлама дәнетші, мәледір передачына. Аку мен телевизінде ер мен бұлда ішлетші, диктор бұлда ішлетші. Вот, чатма жоқ хитре сазылы. Илер дюлле. Я бы сразу на жене похабышларым, кушкы врам. Но пумаха я бы... Хаяй маман. Мэлле, хам, мэлле смелая был, я вообще-то. Пума, хаяй маман, пэр... Тила, жюрене пумадар. Шаума, да, был, ман, и был, и ман, примеш, у башкаранчики ганди Сережа был. Ман, атя, бур, курны был, Хамда сезебінде манасын айтпейді, сені жіне тезек, теға барса ба жаға бірегенде бұл маны, бөлян жінен деп қапта көу, елгілзі келі қама көу, шаға жа. Вара шақ ман Сережа ұрлы ман бада жол ғывре. Күратте көрі дұрда ажа жіпса жүрет, біледінде бұл маны жай кенде көрінде ман ба бірле жүрінде. Игрушка земізі бұрат, парадынде қалі бірегенде, кәзеде шақ свисток не етсегенденде, тут, откуда у тебя демінде свисток? Дядя Толя подарил дейді. Дядя Толя подарил. Вот хаитный Марис... Наверное, да. Шамбек был навал. Варач, хаибат не пили меди из Игорга Ленина навал. Мама, дома где заедать? Дядя Толя спросил, мама, дома где? Шамбек, я пельзе дарабан, я взял в шунди, хоть сон за не пельзе выдам. Кайран вара... Шамбек шуру тазал дебу малыш. Плавитка, Кайран бергенде, маю ехенде, волон чехнежу. Же кая пулмала безер таштан таврна дурнда, ани Василий зем беуда дурнде. Хайи мана чарди денди халь, еп сама дабаем бырапты, хорда быраптеры. Вот шамда бышлан загарнде. Балдан шамбек ай экранынде, шамбек пірбірінде бұқсасын, ана мүндоны кайран вара келептері. Ан келді демерім болмала, келді демерімінде колгалазы ертсі гарымыр шамбек ойрылса, кайран тоқырда жынақ талыға жаққат. Шампанский ятнанде, премьер ход чем чих не гильде. Пара чем гишен, малдам, ну, шурчул пельненде ибер, пара игер не рене ибер уже возенял не сирн магармар. Сирн магармар, ял не гая сирмар, твань зне пельдерня не девал, твань зем кильзе не бере кецильде, сильсоветра сирн за гильдемер.
Вара седель хадрли за гону зимтовани зимбуштарна. Вара туй до закильдем ржанда. Я лагазасну вара. Ширм дагасин дебер ширм жулдан анчах ебер венде деге демар ширм жулдан. Семье тонышлахне, тогда унан ошине упразабу мазире мен булырса бурадьха. Кундан дедер себе галдан педем семье был карзикшин дедун задрат. Мажан дезен, хирарым булмазан был семьере, был семье булмаз дегенде. Мажан дезен, мэлэдер дзене турубаны булмала хирарым дзене. Хажан мен думалы не, ыштан мен илмели не. Онда тем не дейінді. Бұрысыра мен керлі, вәзем тексе бұмазан, хан дәлін епнімге дайымыз. Шапла жынатты. Чаваш херарымы бұл бет, биде ширіп, бұл сабайлы да, жа ватырақ бұл вайлы биде. Ширіп бұл, ширіп чунлы, чун ба бұл, чун хабалы он вайлы дезі қалас келіп ман. Үшлені бұл аван, анчақ та ведь ха қанма да білмелі. Шаван ба да ман ұйтса бұрес келет, сирен шемьере, ежінна Елайыргезем бұры, бұл шагынде шемьере елайыргезем. Пекунда... Қану ене бегалызан перін. Аге қала қарчы, күмәжін дезін. Ебір қанма пілмес бұр бұл езірлады. Бұл лайығына жәрі пілмес бе мұны қанма пілмес бұр бұл. Әлік әнімелі бұл нынде, әлік рекханде бір. Гастролен келетті мірде, түрі ялзындырық бұлшыма, онда да бұлшымалаш ке, ғанде зене де бұлшымала, шамбыкрашын енде бұлшыма қаттым бір. Ебір ұйы ғажы зене бұштарындан де, шула малданлыға пұрде салынаттым бірде, ебуында, бұлғында, жезем онда денебегінде, бара пірле бұштарын атпырда, бізен бәтіне ғазы келеп бір, онда да бұлшымала қыштағынде, ғамыр бада ғазы келеп бір, те бір жіндем ғасырлен келеші де бар, қанма ғайшы. Тем жын бірі шау шуғыш пұжа бұрза кемесі. Бұл жұғыры 11 кемінің қамда жұрлап. Отмай жын еде қалып қалап та сензем. Мәлі меслет бұр, қамын үкші бұрына әріне түрек штадыр қанма, теніс керіне тапсаз кейс. От, ман чатма жұқ аяққа ғайас келмес. Мәлі жын еден мұш қамыр әсілені ғатыра ғында ғазы келеп бір, күнда ғазы келеп бір, шабы мұршылықтарды жүйеріп бір. Қамда жапла жұлап, шыры бе жүрегінде гастролде ұңғышын бара. Ұңғышын істеді гастролде. Ташта поезд күзіне қалек маршын зем сүрес келмеш жынаты. Мен жән дезен әтті, самой қанны енді бұл. От хыжан зән әтізен бідесші, хыжан шыр жавлып ланат, от самой қанны шабы. Шамбек шутлап бір бірегесін бірде, бірбеге шутлап бір. Тенес херенде, херденде бұрдасқа мал, шуғышшық ман. Бұлман, жынатты бұлман. Ну, Вентин Ивановна, Анатолий Николаевич, апалақ шак перен палартына бұғыт бішензе бұнамай, сирен перен теле құравшы зіне, мен зұна аскелетіға, шемье ұшы берге балағынде перен каларымы де шак ятлады, Шамбеге. Бір-бірінбе келештерзе, бір-бірінде онланза бұрынны енімге жетместезі қалас келеді ман. Мен жын жәнбе қалас келеді, мен жын дезесін. Бір-бірінде ожы бамазан, түнұл ше бамазасын, бұрынма евр бүлдезі жұрлады бебі. Шамбада, шинземі тебір жүне, бір-бірінбе мерлі бұлышманы мана тебір жүне. Ман елна Шамбек дегісті темелі мар бүлгайналады. Вот Шамбек ман бұлны, мен бәжікрен, тек елде Шамбек воспитание бұлны бейіліне бейінде. Гармония в душе и с окружающим миром дегене. Шын бафырсын за бұрнас келмеш. Камдыр күрендер зенде, шамна күрені бе тафрас келмеш. Шын зенде Шамбек бұзасын деп, пұрнышта тонышыларақ бұлны бөлетші деп, самынышыларақ илемдерек бұлны бөлетші. Шамнасын ас келет, сывасын ас келет, мен қаласын деді даман. Ну, еп мен қаласын. Еп, ұн жинген тұрнандыр тоже шутла қаладып. Еп, бұғадып та, шынден пәрре ауланасы, икке ауланасы, шутламадырақ виші дұватты қатша дұғасы. Значит, вызем бұрынсыра күшті еврлық бұлны да, ай кенелі тапсазы кеш. Хамырдан хамыр ништа да қайым апыр. Онда пиллік ауланзан да, мүлігі ма телей дубаймастын. Ва турбаны болзан, еп, вадыр білік шол пәрес пешлеп, вадыр білік шол пәр арым бабырнап. Вот. Вон маншрутпанде самый пурнышы ши, телей. Маны да жәрін беге түйлі. Пиллік ұлтавланаған зене, қачаған зене, пісарек сума да сумастып. Түрек қалап. Құрап жүзін де жазымаға елтшер. Шапыла бұлдар, Анатолий Николаевич, шапыла бұлдар, Валентина Ивановна, чибер елар.